Tuate kha i nidang a ko ka pa lehkha zil lai, Imphal khawng, Lamka khawng kong tua om lai a, building nei lo a om lai a, i Pu Hil Kham, Pi Ai Khua Vungte nu le pa na et le innpi a na zat ahi. Huai banah ka nu tawh a kiteng uh a, i Lamka tung a, amau inn pansan a, i ana kiteng uh ahi cih leh mipi non theihpih uh hen un lan, i amau tunga kipak mahmah ka hi uh cih kha, ana thei le uh cih kha kon gen uh ta. Tun a banah i inntekte hong i pia dih. Cil het lo in hong zang le uh. Hello. Mi program khawng ana ki-en zel a, pate dinmun ko dinmun a tung dih cih bang ana kithei khol kei a. Hi lele mipi hei zah ta ka pa hon itpih Thanksgiving cum Superannuation Day le hi kawm tuni ka pate a dingin ah kum 34 kiteng champha note tawh zangkhawm thei cih bang ka kipak petmah uh a. Ka nervous hi mah hi dih a, ka gen sawm lo teng bang kon gen masa zezen kha a. Ka saih ding nene hon om ciangin ah, ngaihtuah ding bang hon tam a, ngaihtuahna bang kiphun hon zel kha hi. Ka bangteng hileh ko inntekte khat khit khat kon, inntek hun masa khat khit khat kon zang dih uh a. Ka pa pianpih sanggam, ka nu, ka ni Vungi ka hon sam masa ding a, huai khit zawh ciangin ah ka u hon zom dih a, huai khit zawh ciangin ah ka nau, huai khit zawh ciang ken kon zom ding. Ka ni in ah hong pan masa leh a taltak lam teuh in ah ka hong pan ding uh. Tuni-in ah mi hiai zahzah hiai ka nau. Buai dek mawk a, Luan Za Mang le Ngaih Lian kiten champha kum 34 le ka nau pension lawm thei dia, hiai bang mi hiai zahzah nong pai uh leh, huai bang ka nauten deihsakna pia uh a, a masa pen bangin hon dingsak uh a, kei kha thugen mi le hi lo ka hi a, himah leh hiai tana o pen ka ni nang na gen maksak den cih ni uh a, patak kei cu buai khin ta, zan bang a leh ka ihmu khong kha lawh ciang a buai zel, kisa thei lote ka hi a, Pathian in hon piak dandan i gen dia, tuni-in ah, hiai na mau a kong din tutna pat kon et ciangin ka kisuang lah a, i thaunilh pastor-te le upate le heutu muanhuai taktakte, na tuthep thupuan, na hong uapnate uh le hiai a na hong awlmohnate uh ka muh ciang kei ka na kisuang lah a, hi leh le kipak mahmah ka hi uh cih kon gen masa dia. Tuni-in den, a bang khat a le kigelh khin a, ko unau hi thum ka hi uh a, Mangbawi hi Thoubal ah ka om lai un ah phai ah a piang a, ai zawh in ah, kei, ama nuai ah Lalpi ahi mah a, zanin le ka kiho kha uh a, hong tel thei le ci mahmah hi leh le, mun gamla om ahih ziak un ah hong tel thei kei a, ka ngai mahmah uh a, mi bang a tam le ka hih loh ziak un ah ko unau hi. Ka naute ni hon ngai uh a, neu lai bang le nu bangin hon nei uh a, tuni-in hiai tan Mangbawi hong tun hi, thupi ka sa a, ngaihtuah loh loh hi bang ka va ngaihtuah kha sek a. Himahleh le tuni tan a honpitu i biak Pathian, a muanhuai Pathian in ah honpi galkai ahi cih ka thei uh a. Kipahthu kon Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Mangbuai hi a neu lai le naupang fel tak ahi a, a hong pian zawh in ah, ama tung ahi, nau pasal nih hon dampih zo kei uh a, huai a patin hi ka nu thiselna hong sia in ah, a service a bang le hoih taka sem thei lo a tawp in ah, voluntary pension la a, huai ka pa ahih leh Pathian hehpihna in ah full pension thei in ah Imphal a patin ah Lamka ka om uh a, hiai kon genna ziak ahih leh huai hun lai khawng ahi ciang Pathian kiangah kipahthu gen ding hi cih bang na ngaihtuah het lo. Inn lam pai to, inn lam ahi ciang ki-om mai hi a. Tulai khawng ahi ci bangah Pathian kiangah kipahthu genna program zat cih khawng thupi ahi ding mah ahi. Pathian honpitu pa mah i pahtawi a, a kiangah kipahthu mah i gente hi cih khawng ka ngaihtuah neuhneuh a. Huai ciangin ah Mangbawi hi a hampha zi hoih tak a nei a, suangpi le upate pan suangpi le suangneu in a kam kei le bangmah hi lo ahih bangin ah, amah kia hi leh bangmah hi lo ding zi hoih tak a nei a, taten a pa a thuap uh a, ka nu ka pate le hoih takin a kem uh a, huai vualzawlna tuni a buaina bangmah om lo a hiai tan tung ahi cih hi kei muhdan ahi a, amau bek ka ngaih lian le a tate tungah le kipahthu ka gen ahi. Huai ciangin ah Mangbawi chanchin neu cih kon gen ding. A neu lai amah cu mi thisel ahi a, tena a limla kon kap a, cycle a, sepaih uniform ci dia, police uniform ci dia, a trekthak mai ahi a, a neu lai a amah ut pen cu traffic police a pan ding ci ahi a. Lele traffic police hial hong hi lo in ah, huai ai a sang zaw semin Pathian in a tawisang a, tuni a hiai a a pension tan loh theih a om ahi a, kipahhuai ka sa a, ka pate unau hi nga ahi uh a, pasal nih le numei thum ahi uh a, ka papi Thangluan Luan Za Mang ahi a, a min hi. Ka papi hi a suan kei khop a, ka papi cu a pau a, a pil a pil, thugen le siam a siam ahi a. Ko hi ka pa ka sun uh a, ka pa cu kam siam lo. A tutna mun ah cu ho dim thei. Nasep ding khawng cu siam a siam, social work cih khawng lakah cu maih ngei lo ahi a, huai dan deuh ahi dia, kei le Mangbawi hi kam siam lo ka hi uh a, ka nau Lalpi ahih leh ka pute lam, ka pu Pastor Kam Kho Gin min pua ahi a, Kam Kho Gin, Gin Mual Lal ahi a. Amah cu pa thugen le siam, lasak le siam ahi a. Den ciangin aman lian gen le a cih kha hong tam a hong tam ding hi a. Hong nui veivei ding ka pa sun ahi a. Tua ni in ko unau kha kibang lo ka hi nau a huai khawng ahi, huai khawng ahi a. Ko tuni in ah hiai tan a hong tun theih hi, thupi, ken bang cu a thupi dan le thei pha lo ka hi zaw a, kipahhuai petmah, Pathian in a tawisang ahi ka ci a, amah belte na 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 zo Pathian in taisan lo a, tawisang ahi ka ci a, ka kipak petmah. Tunin mi hiai zah na hong pai uh a, ka pa kam siam lo khat kon gen zual leh. Ka pa kha kam siam lo lua in cin, upa a kai tung a lamfel a benediction a gen le gen to thei lo in cin round mai. Huci dante ka hi uh a, tunin le ka kipak uh a, hiai tan kon gen dia hiai ah, ka tute tawh a pu te nupa kipahpihna i ei puan mahmah in ah, ken ka tupa pa ka Zuan Biak Muan tawh kon basat ding a, huai zawh ciangin a pasuan upa a tei a, Itanagar a om a, hiai din a hong tei cincin a Kham Suan Thang Upa Kham Suan Thang Tonsing ahi a man ah, ka tupa nihna tawh hon vatsak ding uh a, huai zawh ciang Minthang le Tete te sungkuan in a pu i kipahtawi theihna hong sun, huai hon silhsak ding uh a, huai zawh ciang Suanboi in a gen uh nei ci ka neih leh huai tan a hong pai hi a, aman hun hon la ceuh dia huai teng ko ama zawh ciang ka zawhna uh hi ding a, hei tengin ken kon zo ding, ka kipak e. Pawl a ning pawl in bang ka pang khat a ka ei hun hong tung ciang ei a lo thei lo hong bang sim zel a. I kei, kiden ka nu hong gen khin a ka min ahih leh, Kham Suan Thang e, kei, Pu Mang pa, Hil Kham, Kham Suan Thang ka hi a. I tan ka ra pat hong kipan ka hi a. Hiai ah i Thanksgiving program ah kong tel thei, hampha ka kisa. Ka kipak mahmah ka pu, Pu Mang hi ka et ciangin ah Pathian ziak, Pathian ziak liauliau ah hiai tantung ahi ka ci a. Huai ah neucik, sepna a join a patin ah, a join ma a patin ah i ci dia, mi hampha ahihna kha ka pu kha, ka pite, ka pute, ama nu le pate, thum mi ahi ua, thumna in ah, thumna in ah a kan khop gige ua, a gak gige ua. Huaiziakin ah, a bang teng hi lele, a lampi kha hong tung veve a, Pathian kiang mah hong tung kik tawh. Huaiziak Pathian in hiai tan a pi tung a. Hiai tan a tung ziak le ama felna ziak le hiat kei den in gen ua kamsiam lo mi tawh le no le na thei dih ua, Delhi ten ko san le na thei zaw phial dih ua. Thil a gen ut lele, gen khe mengmeng thei lo, kamsiam lo. Hi lele Pathian in hiai tan a dom sang kha Pathian a lau ziak ahi a. Huai ka gen kawmkawm in ah, incident khat amah kei le chu ka gen ta bang a, ka hon gen suan le. Ka pu tawh ko ka sepna uh hi a kizawi tawn sim ahi deuh ka cihna bang a, amah kha CBI in kha, case khawng nei zel ua, Itanagar ah kha case khawng ziakin ah hong zin zel ua. Ko kha, kei kha Itanagar ah audit lam a sem ka hih ziakin ah, huchia inspection khawng kei le ka pai zel a. Khatvei inspection ka paina kha, hici-in ah ka lawmte tawh ka tu a, engineer pa tawh ka kiho a, cih le kha aman kha hon gen kha. Hei ka office documents te khawng CBI te check sa hi, ci hon gen le kha, zan lam in ah kha masa in ah CBI te hong pai ua. No Manipur te mah hi hong pai cih ciang chu ken chu thei ta ziak kha ka inn ua leng tung ahih ciang kha, ei a pai mah ve bang hon gen peuhmah dia ci lungsim i di bang le na kawsim in. A cih le kihoho ciang kha, tua huai tung a hong pai pa chu, Arunachal te gen dan hi leh. Aadmi seedha hai, a ci a. Ngai kha. Hon gen gen ciang kha report khawng kha, amau kha na influence zo khol lo un. Bang teng hi leh report a gelh a, fair takin report a gelh a. Ka dik lohna, tel dik lohna bang an gelh ahi. Ken bangmah ka lawh thei kei leh CBI a tung lamah ka, amau chu a frank mai ua, a tung lamah ka influence thei leh ka influence thei, amah chu bangmah lawh thei lo ka hi hon ci a, cih leh chu ei bang chu hui ha kici sim a ziak kha. Ten se huai pau hi ci kha ci ci khawng kei leh leh, i lawmte chu ei pu ahi ci thei khol kei leh leh en, ei a pa hi ci kithei ziak kha hi leh leh. A sepna kha Pathian a lau a, mi in ah a ziak kha huai pan ah, huai engineer pan ah kei pu ahi ci a theih ziak a hon phat hi zenzen lo cin en le a na kigen ngam lo hi lele man kha huai pa i cin cin a sepna ginom ahi cih khawng a, a hon phat thei le chu Pathian a lau ziak a, huai ziak mah Pathian in tawisang ahi a. Huai ziakin ah, Pathian laute zaw Pathian in taisan lo ahi cih, amah a le kimu, mu in amah. Tuni a ka hong tel thei ka kipak mahmah a, ai, maban ah, a retired life hon zatna dia le Pathian tawh tona, Pathian in ah, ama lungtun dan tak a, pi a, Pathian na sem a, Pathian tawh a zat khawm theihna ka deihsakna le ka khak ngal ahi, kipak e. Nitak lam phan. Ka kipak a, hiai zahzah ka pa pension le ka nu le pa anniversary hong loppih dia hiai zahzah hong hawh ti tungah kipahthu ka hong gen a, hiai zah Pathian min ka phat ahi. Kei ka hih leh Vung Thian Muang ka hi a, ka min tak tu ka pi Ai Kho Vung, Vung Thian Muang ka hi. Kei ka hi a leh, hiai ah ka pa Luan Za Mang le nu Ngaih Lian te tate lak a upa pen ka hi a. Kan nervous. Hiai program chu, pension pen hong nei hiai na bangci, bang hi di, ahih kei leh bangci zat di cih khong ka innkuan in midang kiangah le family dangte kiangah le ka gen khiak ma un a, ko teng ka kihoho lai. Iran te, Israel te le US te hong galbuai ta. Huai ah kha, ken ana follow la kha zezen. Ing a huai ah kha ka, hei bang ziak a kon gen kha ka kon ci a leh, hiai oil gas te khong kha hong impact kha tho ahih ciang a, program pen bang hong ci di aw, zat thei, i zang thei di, i om thei di aw, cih khong kha ken kha ana lungsim a, ana guk loh pi het mah ci zezen ni, i zat thei, Pathian min phat theih loh khak di na lau, thumna na hah lat pen mah kei ve. Huai ah kha Pathian in a hong hopihna ahi a leh, "Be still and know that I am God." Maw? Psalm 46 le chang 10. A khit zawh, "Trust in the Lord with all your heart." Maw, Proverbs 3:5 a kigelh a. Oh, huaite, hiai Bible changte ah Topa in a hong hopih a, Pathian kiangah le zani tak tan in le, Topa ka kipak tuni, tuni a ka pa dam tak le, sisel tak le Topa, pension thei dia na koih thak manin Topa ka kipak ka hi cih thumna le lan thak zezen ka hi. Huai kawmkal ah, kei ka hi a le ko unau ah a sisel lo pen kon kici zezen dia. Bang a neu a pat a ana, ka neuro lam buai sek ahih ciang a hah buai thei lo zezen. Lele, ka pan ka buai, ka tawl, bang e ci lo a. Aman hun a neih sunsunte le, bang a, he gave it all, ko a dia. Huai khit zawh, ka school kai lai uh hi ta leh, school kai lai uh bang a diak tak a khenkhat ten zaw mak le na sa kha mai te uh lele ka pan, a hong it, den a ka nite ka ute na hong gen sa mah bang kamsiam lo ahih ciang a hi mah le aman, bang a, action a hong show hi zel maw, a hong itna, a hong duatna te. School ka kai ciang un a kuan hi ta leh, ka kuan uh hi ta leh, ka tuak ciang un hi ta leh, hong thuai, hong pi gige. Office kai lai e ci lo, ei kei le tu ka let kha di e ci lo dia, hong kha, hong pi gige. A huai maimai le gen, tampi gen khin ahihna, ka pa tungah le kipahthu kon gen thak a. Ka pa tung kia hi lo a, bang a, Topa kiangah le kipahthu ka gen thakthak ahi. Huai khit zawh, tu zingkal mahmah i le ha, ka pi khan in, ka pi khan mahmah, kon min lawh tuam zual li, ka pi khan hiai a hong tel thei a, bang a ka pi le pu mel mu ka hi mah bang ka bang a, ahi zong hiai ka pi cing bang le a hong tel thei a, amaute ziakin Pathian min ka phat ahi. David in a thumna na gen mah bang a Topa, kei le ka innkuante kua ka hi a, hi ci lawmlawm a, na hong pi cih pen kha David, huai bang ka lungsim a ten mahmah in le ka pi tawh ka kiho zual ua, ka hong dingkhiak mai na. Na ngaisiam tua. Hiai teng ahi dia, i ka initial a, ahi zawh, hiai a hong hawh teng tungah le khatvei thak i kipahthu ka hong gen thakthak ahi. Ka pa le ka nu le ka pate anniversary le ka pa pension lawm dia na hong hawh ziak un le kipahthu ka hong gen thakthak ahi. Kipak. Ka hon muh leh hall dim phitphet bang ahi a, kisakholhna sangin tawmcik ki-nervous sim mai thei. Ken ka hon gen mai-in ah laithon nih sim loh theih loh a om a, huaite kon sim masa ding. Gen lo thei ka hi kei ci. A vualzawlna deihhuai pente hon pia a, tuni a hiai Superannuation Thanksgiving Program zang thei dinga hun hoih le manpha hon bawlsak i biak Pathian min phatin a kiangah kipahthu ka gen ahi. Kei ka hih leh Ci Cing, Ngaisuan Cing ka hi a, tuni a pension kipahthu genna hun i zat uh ahih leh ka gang ahi. Tuni program a taksa mahmah hong tel a, kam khat kam nih gen lo thei lo a kingai hi mah leng, hong hawh remcang thei lo ka hih ziakin ka hon gelh thawh mai a, na hon theihsiam uh kon ngen hi. A masa penin gang, sepna hoih tak sem a, huai a kipan a hun ciang beitan fel taka sem gui tunga, tuni a dam taka na hong pension ka hon kipahpih mahmah hi. Hiai tan honpi Pathian min leng ka phat hi. Tuni-in ah ka gang ahih leh kei a dingin ka hinkhua mi poimawh penpente laka khat ahi. A hon it a, a hon khuatuah mahmah hi. Ka lehkha zir laite in ah ei nuah hon omsak a, ka poimawh bangbang hon suktuahsak hi. Huai kia hi loin, mi fel le discipline nei tak ahih ziakin kei mimal hinkhua mahmah le naktakin hon inspire hi. Ka gangte inn pansan a graduate a, tuni a government sepna lianlo ka neih theihna ziak ahih leh ka gang le Pathian ziak ahi ka ci lo thei kei, kipak lua ka hi aw gang. Ka zawhna dingin gang damtaka na hong pension a, thakin ka hong kipahpih mahmah a, na hon deihsaknate ka mangngilh ngei kei ding hi. Retirement hinkhua na hon zat toh nadingah nang le na innkuante'n cidamna hinkhua, hinkhua nuam le manpha, Pathian min thupina hinkhua le midangte a dinga vualzawlna hi zom zel hinkhua na hon zat to zel uh ka hon deihsak mahmah a, huai mah ka thumna leng ahi. I biak Pathian in hon vualzawl zel hen, ka kipak e, Ci Cing, ci ahi a. Khat om lai a, ka pa'n heite a hon thot lam uh thei lo hi. Tuni a Superannuation Thanksgiving Program zatna ah dai maimai le gen lo thei lo a ka kingaih ziakin kipahpih thu sau lo ka hon gelh ding. Kei ka hih leh Kim Biak Sang ka hi a, tuni a pension kipahthu genna hun i zat uh ka gang ahi. Min nite nu tawh kibang ahi a cih lai un, kei cu ka hampha bik a, ka gang neihsun kei a dingin ka pa leng ahi. Aman hon deihsakna le Pathian a pan itna, mite a dia vualzawlna a neihna tungtawnin kei mahmah in leng ka hamphatpih diak hi. Hei ha, lunglen nei, ka tel ut tel mai. Pawl 12 ka zawh in Shillong ah ka lehkha zilna amau inn pansan in ka zom thei a. College ka kuan ciangin scooter san ah hong pua in hon kha zel a. Vuah nuai ah le ka leh di lau in raincoat khu kawmin timing ah hon tungsak gige hi. Pipi tungtawnin ka kuan di cianga thumna hon neihsak banah inn phiat, bedsheet khep dan, puanpho dan rules khawng ka theih bel a, la phuahte bang hon zilsakin it le duat taka hon kep ziakin inn lam leng ka lunggulh tuan kei hi. Huchiin Guwahati ah hong kitransfer san mah le uh kei a dinga Lamka lam pai haksa ahih manin suti ka va zang gige hi. Ka zin ding ciangin a pilvang thei mahmah a, na tuan nading motor a rong a number le ciamteh theih ding bang a om a, a cih ziak ah huchiin ka cih ka khak zel a. CBI mentality le ninhuai sim kisa vel. Cih leh ni khat cu incident khat kon gen dih. Ka van le parda ding ka puak sumo tungah ka koih, ka kum nungin ka lak loh lam ka phawk pan a. Aman hon sinsak dan a recollect thei ka hih ciangin ka ni heu in ka va la thei uh, amah huai hun ah a zin ziakin. Banah a sepna ziaka deal ding case khauh taktak tampi a nei a, a zin charchar zel a. A retire tan a training peih ahih manin ka ngaisang mahmah hi. Innsung vai ah nitak tengin kikhopna hon neihpih in, thumna kipahthu gen kawmin innkuan, tanau damlo, saptuamte le a dangdang maih loin thumpih zel hi. Zing a tho baih a, a ni patna dingin quality time, devotion hun a zat zel pen ettonhuai ka sa hi. Gengen lai ding ci leng tampi om a, kon co ceuh dih. Pasal nei dia mi sawlsawl ua, ka kikhak nading program bucing le feltaka Delhi a pan hong saisak ahih ciangun, tuate gah khawng ziakin taksa mahmah del ut hi mah leng hi thei lo phot cih dih hi, a ci a. Ka tawp nadingin gangdang a bula pat teel thak thei ding hi leng le, hi leleng, TL Zamang Guite ka teel thakthak ding hi. Topa heitan honpi thupi petmah a, Topan thupina tengteng tang hen. Pension nungtan pha leng amah na sem thei zel dingin a vualzawlna in hon zui tawntung hen. Hei laithon hon khak inn lama ka pu note, ka pu Thang Min Nunte unau hong tel thei kei mah leu, amau le ka pa pension ni-in piak nop a nei ua, huai pen ka u-in a hon piakkhiaksak dingin kon ngen hi. Hei ahih leh Thang Min Lun, Ngai Suan Cing le Kim Biak Sangte unau a pan ahi. Hei tanin amau vai ka hon zo dia, ken le kei lamah pan sau lo kon gen lai dih. Tua la kiplay hiauhiau. All I have needed, thy hand hath provided, great is thy faithfulness, Lord, unto me. Hei la thu tukum bulin ka lungsimah hong om mahmah a, ka pa pension hun bang a hong tung hial leh dik ka sa deuhdeuh mai a. Pension tan cidam le innkuan kima mukhawm thei i cih, mi teng muh theih, mi teng muh le ahi kei na mah a, i ngaihtuah ciangin na muanhuaina a lian Topa kei din ci lo thei ka hi kei uh ko innkuan cih ka gen nuam a. Huaiziakin tuni dong honpi, hon makaih, ka ma ua pai gige ka belh le ka muan pen uh i biakpa Pathian min ka phat ahi. Ka pa sepna i thei ciat uh a, amau department CBI te kha a nau ah hun tamzaw a lungsim uh a om a, ka pa bang le sep ding tam ahih cianga sawtpipi office kai zel, nitak bang le dak 8 ma cu inn tung ci om ngei lo maw. I ko inn bang hong bel kha peuhmah in amau le a thei dih uh a, ka pa bang ci tuka office kai sem petmah sem ahi mai uh a, CBI te i ko kia lo, hong bel kha tengin le a thei dih uh a, ka neu lai un ka pa sepna ziakin kha tengin a zin den a, himahleh tomcik in a om khak sung tenga le ki-am thei lo tel, a zi le a tate a dinga pa ithuai tungtuan, a innkuante a dia kipia zo, khualsiam le ettontak ahih ziak mah le ahi mai a. A sepna lam hi-in a innkuante a ding hi taleh, ahihna peuh ah diktat le ginom taka sem gige ahi thei, ahi cih thei cian lo tel ka hih ziak uh a, kote a dia mai mi lakah le maizumhuai het lo, i suanhuai ka suang mahmah uh a ka pa, aman a muanpa Topa a thei cian a, huaiziak mah in le ahihna peuh ah diktat taka sem kui tung mah ahi cih ka hon gen hi. I huai kia hi loin ka pa tungtang ka genna ah ka nu ka gen tel loh theih lo hi. Tuni i theihsa mah tamzaw in na thei dih un ka gingta a, a 34th wedding anniversary uh le ahi a, zan ahih leh ka pan kum 33 i CBI ah a sep nunga a pension ni ahi a, tuni ni poimawh mahmah ko a dingah le hi veve hi cih ka hon gen lang lai dia. Ka nu ka gen tel loh theih loh ahi kei a. Ka nu ahih leh ka pa ding le ko innkuan a dingah khuam poimawh mahmah ahi a. Behind every successful man is a great woman i cih kha ka nu ah ka mu thei a. Ka nu ka pa a nungthuap zo a, ka pa a dia a better half i cih hi petmah ahi cih ka gen nuam a. Kote a dinga nitenga inn a tawp lo a thum den ahi a. I sun hun man kei lele e, a na khol ah ka man kei, thumna ka neih masak ngai hi ci-in ah kote a dingin ah hong thum masa teitei a, i inn ngak kawmin thumna hun a zang teitei a. Tuni a cidam a ka pa pension khia thei a a om le a thumna gah ahi ci leng genkhial ding ka gingta kei a. I neu lai-in i let ding hun i ngaklah mahmah a, i hong lian a, i neu lai-in a theih het lo hi leh i nu le pa le a na up ahi a, hiai cun ahi mai ahi uh a. I ngaihtuah ciangah khasiat bang, khasiat huai ahi zen a. Tuni dong Topa'n a hon pia, a hon kem a. Hiai ah ka pa pension program tungtawnin phatna, pahtawina, mitmetna tengteng Topa'n tang hen ka ci hi. Hiai tengin ka hon zo hi, ka kipak e. Ka gen ding tampi ahih kei leh sungkuan in ah inntekte in hong gen ding tampi a hong gen ta uh a, ken huai lo lam in ah, sorry, ken huai lo lam kon gen dia, hiai program kisai dek tung lai ka hong gen masa zaw hi. Dena ka nau in hong gen mah bang a, hiai tua la kiplay, Na Muanhuaina a Lian cih la kha kum bul in ah ka na hamham a, hamham cih ciangin ah, bang a sakhia chet lo le lungsim a om a na zuihpihpih ka hi a. Cih leh, hun hong pai zel in ah, a dik, Na Muanhuaina a Lian cih, na muanhuaina a let dan, Pathian muanhuaina a let dan ka mu thakthak uh a, tua dena ka nau in hong gen sa tampi te lakah khat ka hong gen dia. Tuni hun hoih hun manpha hong muhsak kia hi lo in ah, hun remcang hong saisak Pathian ahi a, huci kawmkawm in ah, program sai di, ahih kei leh program bawl di maw, bawl lo di, ci ka kikop lai in ah, draft ka hon bawl uh a, draft ka hon bawl ciang un ah, mi a om de aw, ci zel. A kizawh draft nih hon om ta. Mi a om de aw, ci zel. A thumna hon om ta. Ci leh a sagihna cu hi ta mai ni uh, ci, ci in ah, hiah tuni a saite, innkuanpihte in ciah hon kipaikhawm thei ahi a. Mi ko kha 2020 a innkuan kim a ka pa sepna ziak a hong lut ka hi uh a. Hiai hun ah theih ngei loh tampi theih thak, theihsa le kitanausa le kinel zawkna tampi a om ahi a. Hi leh le cih mah bang a saptuam tampi in a kikhawmkhawm uh a. Kimu lo, kimu vang, mi bangci in na hon turn up deuh cih bang lungsim a om in ah, ei zahta na hon pai ziak un ah, na hon paikhawm uh a. Ka pa a hon itpih, ka pa a hon ngaihnatpih, hiai zahzah ta na hon paikhop ziak un ah kipahthu a thaktakin kon gen ahi. Hiai hun, hici bang hun in zaw a phamsa, a na pai masate ngaihna a lian mahmah. Mimal takin leng a hautak huai mahmah hi. Pipite, puputen hon dampih lai uh hi leh. Kipak lua tel ding ahi. A nehno le zaw ka hi kei leh le, kipahthu gen ciangin ah kipahna khitui pang kha zel a, theihsiam ding hi ahi. Pi le puten, ei tan hon pi, i nu i paten ah hon dampih lai a, kum 34 kiten champha tuni zang thei, huci kawmkawm a pate pension ni innkuan kim a zang thei le hon itpihte tampi tawh zang thei ka hih ziak un ah Topa min ka phat lo thei kei hi. Dena ka nau in a gen mah bang a, kikhop hun a sawt thei mahmah ko inn sungah pite hun a pat dakkal khat khawng kikhawm, nitak teng a lawmte hon pai ciangin ah kikhawm di, pipi in kikhawm di ci-a Bible hon tawi uh ngingei uh a le cu diang khe mai uh maw, pawt khe mai uh, tai suah mai uh in cin, ci dan khawng a na kikhang lian ahi a. Thumna nei sawt lua a, a na kap cih khong ka na cing kha sek a, a na ning man ci dan deuh maw. Ai cu naupan lai hi ai leh le, tu ciangin cu thumna i neih ciangin le a sawt deuhdeuh a, a manphat dan i kithei deuhdeuh a. Topa hoih hi, Topa lian hi, ka ci lo thei kei uh hi. Tuna lapite ka hon sam ding a, hiai ko inntek hun masa zawh nading le la ka phu lo uh petmah hi a, ka tan vualzawlna hon saksak ding, mipite in hon saksak ding ka Ka hun siam la. Hiah, la thu ah. Naupang cikah, picing, naupang cikah hotdamna a na sangte ka hi a. Khrist ziaka hamphatna ka tonsa tengteng gen seng kei ning, puang seng kei ning. Na honpihna lametna van Kanaan gam hon siam lai zaw. Fuihna ding om lo hi ka tan vualzawlna. Nupite na hon zaksak ding uh a, hei hun ko hon zawhna hi. Kana a pasal pen ci lo dina kon neh no kha muak a na theisiam ni ka ngen ei, huci gige sam lo ka hi. Mipi in le i vekin i sakhawm leng i cia, i inntek ding la tel. Khrist ziaka hamphatna ka tonsa tengteng.